MCA bw'eward ya Itibo egotoka ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango, ekaunti ya Nyamira ase erieta Lameck Sikwae Onyancha nigo agokeire omokia bw'ebiragita bi'ekaunti ya Nyamira ebio biabekire omoroberio bw'okoenekia chipara chi'ensemo eyio mbuya chigendererete koroisigwa. Aya nigo agoteba nigo are egati ye chiira chiria anyarete koba gagoteba nachie goikerania ase eward eyio egento atebire nachie koenekia abanto b'ensemo eyio nkonyora bare nonya namache amaya. Ase engencho y'eira narierete abanto baane ba Itibo, nkabatebia ng'a paara ende yonsi etarosetigwe emiaka ikomi yaetete, ebe mbokurati, ebe mboisanga, ebe mbonyakoni, inche buna omoMCA oino ninche nteeme, erinde nyare kobayekorera. Rero ntwachage twachakire ewiki eye epaara ya korwa Nyaramba egende Kebabe egende mpaka Bwarani. Rero nabo nde nomogoko buna epaara eyio, bono igo ende ere ekiabuso gioka, nonya enkoko tekonyara gotamboka paara. Bono nabo nagotebia abanto baito buna abanyakoni baminto nabarierete eira, buna epaara eyio, kero naete ororo mwantebetie na omo MCA onye omo omokansoro onye roseti bweka noeri, korwa Kenyatta akagambete, inche omo MCA nachire koba inkobaroseria epaara eyio mpaka bwarani. Ase engencho mwabeire mokorera, mwanya koroserigwa paara eyio, ase rituko ria rero epaara eyio yaerire. Bono mambia egento getigareti, na abanto bake bakoenda gotara bakore inspection, barigererie ase amakarabati abwenerete kobekwa, erinde abekwe amakarabati nonye elaini emo, gose ibere, erinde toteme gotanga amache toganyeretie ebudget ya amakarabati, erinde epaara eyio enyare koba buya. Kero okorigereria nabatebetie nakore chinsoko 40. Naende bono iga namentire chinsoko four, chire bono iga okogenda origererie, morigererie mwake ebicha, buna omweshimiwa chinsoko abeka four, chiakorirwe. Bono ase ebinto bionsi pi ntara achieve, chipara ebudget eye yaera na achievire. Bono iga nachakire chipara chia machineries nachio echi chigendererete. Moroche naremire epara, naremire epara ya Enkinda Catholic, ende Riamorubi, ende mpaka Nyasore, eonchoke esoe omotingiri, esoe egari, nkaete nkoyekora bare gochaka mambia buna amabuta abete gagocha. Nachakire eye Enkinda Iteresi, ende mpaka Itibo, bado epara eywo negendererete koba graded. Nachakire epara ya Matorora, ende mpaka China Kapawa, echikuomerana na eya Nyasio, eyio yagiredigwe ndambing'i. Abamura aba namoroche bagokora egasi engiya iga, bakominyokia chigari, bagokora egasi na omokia omokia ore o aria achwo.